ahih manin a tuni-in ah leitung le vantungah mangthang zong ka kammal mangthang lo ding hi ci i Topa in hong pulak a, ni khat ni teitei-in ah leitung beimang ding a mangthang ding a, ahi zong ka kammal mangthang lo ding hi ci hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hai le tuni a ute naute, tuni a bang kikum nuam i hiam cih leh kongte Lai Siangtho in ah Pasian in ah Abraham a sapna thu kikum ding a, Pasian in ah Abraham a sap tak ciangin na u hih na tenna gam panin ah na u na nau na sanggam na innkuan na beh na phung panin ah paikhia inla kong piakna ding gamah pai in ci-in na samkhia hi. Abraham in zong Pasian um ahih manin Pasian thu mangin ah paikhia hi. Tua mah bangin Abraham pen bang kici, upna pupi kici hi. Abraham pen Pasian um ahih man bang ci lai, Pasian lawm ci lai hi. Tuni nang le kei zong Jesu Khrist i up takteh Jesu in bang ci, note ka lawm kong ci ding hi ci hi. Amen. Amen. Abraham in Pasian a up manin ah Pasian in ka lawm hi ci hi, ka lawmpa ci hi. Tuni a Jesu in bang ci, note zong ka thu piak bang na man uh a na zui leh sila kong ci kei ding a, lawm kong ci ding hi ci. Amen. Amen. Tuni-in ah i Topa Jesu Khrist deih bang nan i nuntakna le ei pen Pasian lawmte hi. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Abraham kisamkhia a, Abraham in zong paikhia a, a sanggam a innkuanpihte nusia hi. Pasian in ama luahna ding mun kamciam pia nai lo hi tua laitakin ah. Pasian in samkhia in paikhia hi photphot a. A in koi a pai ding cih thei lo hi Abraham in. Upna tawh kalsuan ngiat hi Abraham. Upna tawh kalsuan in ah Pasian deihna bang, Pasian thu mang ngiat hi. Tuni a Jesu in zong, Jesu Khrist i upna tungtawn pan eite zong in ah Pasian hehpihna a ngah thei bek hi a. Pasian Jesu Khrist upna tungtawn pan a eite zong midik a tang thei bek i hi hi. Abraham zong Pasian a up manin ah Pasian in amah midik in sim a. Eite zong Jesu Khrist i upna tungtawn pan a midik a hong kisim hi. Mawh nei pipi, mawh nei lo hi te hong ci hi. Tua pen Jesu hang bek ahi hi. Amen. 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 Abraham Pasian a sapkhiat takteh paikhia a, aman suan le khak nei lo maw taw. Suan le khak nei lo a kum zong tam ta. Ahi zongin ah Pasian in ah kamciam a, suan le khak kong pia ding hi ci ve. Na suan le na khakte pen mun khat ah kum 400 sung saltang ding hi ci hi. Suan le khak nei nai lo, ta nei nai lo. Pasian in na suan na khakte pen mun khat ah kum 400 sung saltang ding hi ci. Tua takte Pasian a kamciam hong tangtung a, Isaac hong nei hi. Isaac hong nei takte a suan a khakte, Isaac in ah Jacob hong nei to. Jacob suan le khak Israel nam sawm le nam nihte hong hi to. Israel suan le khak, Abraham suan le khakte hong pung in ah Egypt gamah hong teng a, Egypt gamah hong ten takte mi hong tam tektek, hong pung tektek. Kum 400 sung tua Egypt gamah sal hong tang. Ahi zong Pasian in ah Abraham tawh a kamciamna mangngilh lo a, Pasian in Egypt gam pana Israel mite honkhia veve hi. Kum 400 khit takteh Pasian in ah a honkhia ding a Moses zang. Moses in ah a sanggamte, Israel mipihte, Egypt mite tawh kitot takteh tua Egypt mipa that ahi ve. A thah takteh Israel mite in ah Moses kiangah, Israel-te khat le khat amau unau le unau a kitot takteh Moses in bang ci? Sanggamte aw, bang hang no sanggam khat le khat kitawng na hi uh hiam? Ki-it un, a cih takteh a sanggamte in Moses pen Pasian in a zat ding lamtak thei lo ahih manin ah, nang hih Egypt mite na thah man ko zong that nuam na hiam? Ci-in ah tua man a na zahpih takteh Moses zong lau ta in ah na taikhia. Ahi zong Pasian in a taina pan ah na sam ahi ve. Pasian in ah Moses, Israel mite Egypt gam saltanna pan ah, kum 400 sung saltanna pan ah a honkhia ding a na zang a, a taina mun ah mual tungah singkung khat Pasian kilang maw taw. Pasian vantungmi khat kilang a, tua singkung pen kuang. Amen. Mei sawlbawkpi kuang in a kang lo. Ahi a Moses in lamdang sa. Ma sawlbawk kang ve en ding hi. Bang hi peuhmah hiam ci-in a va pai takteh Pasian in van, Pasian awng ging in a Pasian na hopih a, na omna mun mun siangtho hi. Moses aw, na khedap suah in. Keimah in na pu na pa Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi, a cih takteh Moses lau luai ta. Tuni a gen nop bang, Pasian pen kha ahi hi. Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amen. Amen. Moses lau lua in ah, tua bang van panin awng ging in ah, kei pen na pu na pa Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi, ci-a awng ging takteh Moses zong lau lua in ah, Pasian in ah Moses kiang bang ci hiam cih leh, ka mite kahna, gentheihna, Egypt gam a saltanna, kikona aw za ka hih man nang a honkhia in kong zang ding hi. Amen. Amen. Tuni a Pasian a kilak takteh Abraham kiangah Pasian vangliatna kilang. Abraham in um hi. Pasian um ngiat ahih man Pasian sapna mang hi. Pasian in ka lawm ci hi. Moses kiangah Pasian kilang, sawlbawk ah meikuang tawh kilang. Pasian pen bang a kilang hiam i cih takteh Lai Siangtho lui sungah, Lai Siangtho thuciam lui sungah bang a kilang hiam cih leh, Israel mite Egypt gam pana sal a tanna panin Pasian in a paikhiatpih takteh gam sungah bang tawh kilang? Meipi tawh kilang hi. Meipi tawh tonpih hi. Sun in ah, nisa ahih manin a paipai in ah mei tawh dal hi. Nisa dal hi. Zan in ah meikuang tawh tonpih hi. Pasian in tua bangin ah na ompih, na kilang a, na kalsuanpih toto hi. Ahi zong Israel mite in ah Moses thu na mang lo in ah gam sungah na phunphun. Hih gam sungah nong paipih, Egypt gam khawngah i om lai-ah nuam mah hi ven. I duh bangbang nei hang a, tuni gam sungah nong paipih ci-in ah Moses a na phunphun sak takteh Aaron kiangah milim khat, bawng milim khat na bawlsak a, milim peuh na bia hi. Ahi zong Pasian heh mahmah. Tua kum 40 sung Pasian ciamna Kanaan gam a tun nading pen kum 40 zekaisak in ah tua sung mi tampi a phunphun teng na that hi. Tuni-in ah tua mun ah tua bang Pasian up loh manin ah Pasian in ah tua phunphun, a phun sansan teng a na that, na that in ah, ahi zong Pasian in a muan loh manin ah kuamah tung lo, mi tampi tung lo a, Joshua le mi honkhat bek tung uh hi. Joshua i le mi tampi tung uh in ah, Joshua le mi tampi tung uh a, Pasian in amaute do ding gal pen amau kihta lau. Ahi zong Pasian in amau do ding gam sagih na dosak hi. Minam gam sagih na dosak a, tuate tenna pen amau adin na pia in, na tan, a tan na sehsak diamdiam hi. Ahi zong Pasian a up loh manin ah Moses thupiak, Pasian thupiak Moses tungtawn pan a up loh man mi tampi tung lo hi. Tuni a gen nop in bang, tua bangin ah Pasian in maw Israel mite na ompih, na makaih in ah na kalsuanpih toto a, ahi zong Pasian tawh Moses a kiho tak ciang mual tungah, mawng Sinai mualpi tungah Pasian tawh Moses a kiho tak ciang Pasian in thukham na pia hi. Israel mite lau lo mahmah. Pasian aw van panin hong gim tak ciang Israel mite na lau lo mahmah in ah, Pasian in ah hong hopih nawn kei hen la, nang mahmah in hong hopih ta in. Pasian pausak nawn kei in a cih takteh, Pasian in ah tua bang Israel mite i deihna Pasian, Moses in Topa kiangah a gen tak ciang Topa in ah na sang a, Pasian in ah bang ci, note lak mahmah kamsang khat kong pia ding hi. Ama cih bangbang na mang ding uh hi, ci-in tua a kipanin Pasian in van panin hopih nawn lo hi. Tua takah kamciam tuni in ah Pasian i kamciam tua kamsang tuni in ah eite lakah hong om khin ta. Amen. Tua in ah i Gumpa i Topa Jesu Khrist ahi hi. Amen. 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 Tuni in ah tua i Gumpa i Topa Jesu Khrist thupiak khempeuh bangin a nungta lo khempeuh pen mangthang ding, kihemkhia ding ci hi. Amen. Moses in ah note lak mahmah kamsang khat hong pia ding hi. Ama cih bangbang na mang un a cih pa pen tuni in ah i Topa Jesu Khrist ahi hi. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Pasian vangliatna Abraham tungah kilang a, Abraham in ah um in ah, Moses tungah kilang in ah, meikuang tungah kilang. Solomon in ah Pasian, Solomon in ah biakinn a lamtak ciang hon dih tak ciang bang a na kilang leuleu, meipi tawh na kilang. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Sawltak a lian 7, a neu 55 en dih a. Ahi zongin Stephen ahih leh Kha Siangtho tawh kidimin vantung lam en to a, Pasian minthanna vang le Pasian taklamah Jesu a ding mu ahih manin, en un, van kihong a, Pasian taklamah mihing Tapa a ding ka mu hi, a ci hi. Amen. Ahi zongin amaute in a bil uh humsanin nakpi takin kiko-in Stephen bawhuan uh a, khua pualamah kaikhia-in suanggol pipi a khiat uh hi. Hih thu teci pangin Stephen a deng mite in puantung silh uh suahin Saul a kici tangval khat kiangah lawnin a kemsak uh hi. Amen. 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 Stephen pen Pasian Kha Siangtho tawh kidim in ah, hih lai munah Stephen in ah Abraham kiangah kilang Pasian pen i Topa hi, i Topa Pasian Jesu Khrist hi ci-a a tangko a gen tak ciangin hih lai munah amaute in ah amah thugen um lo, amah that lum. Ahi zong tua laitakin ah Stephen a sih ding tak ciangin ah Pasian vangliatna mu hi ci. Tua Pasian vangliatna bang, Pasian taklamah Jesu Khrist ka mu hi ci. Amen. Amen. Tuni a Pasian taklamah Pasian vangliatna khempeuh a nei Jesu Khrist ka mu hi ci. Ahi zong tua laitakah a teci ding ah Paul, Saul kici a ama min pen Paul zong hi a, ama khephungah a puante nusia hi ci. Tua lai munah Paul zong na kihel ahi hi. Khristian, Pasian, Jesu a um mite a bawlsia mahmah Paul zong Stephen sih laitak a khephunga a teci a om tua puante a kempa ahi hi. Ahi zong Paul nangawn zong a kihel tak ciangin ah Pasian in nakpi a khel hi. Ei Gentile mite tungah lungdamna thu, dawimangpa vangliatna panin Pasian vangliatna hong tunpih Paul ahi hi. Amen. Amen. Paul in nakpi takin amah hong zang to hi. Ka cihnopna bang tuni-in ah tua lai munah Paul nangawn zong Pasian in mi that ahihna panin khel ahi hi. Pasian in Pasian vangliatna khempeuh tuni-in ah Jesu Khrist in a nei khin ta hi. Amen. Amen. Leitung le vantungah thuneihna khempeuh kei a hi ci hi. Tuni gen nop bang, Pasian pen kha hi a, tua kha pen tuni-in ah eite muh theih lo hi a, i muh theih dinga Pasian vangliatna hong kilang i Topa Jesu Khrist ahi hi. Amen. Amen. Tuni-in ah mi kuamah in Pasian mu ngei lo a, Pasian pen Jesu Khrist pen kimu thei hi. Pasian vangliatna khempeuh pen Jesu Khrist sungah om khin ta hi. Amen. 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 I muh theih loh Pasian pen i muh theih Pasian hong suak ta hi. Amen. Amen. Tuni-in ah tua i biak Pasian Topa Jesu Khrist min thang tawntung ta hen. Amen. Amen. Johan masa lian 3 a neu 4 pan 5 in la. Mawhna i cih pen thukham palsatna ahih manin, a mawh mi khempeuh thukham palsat ahi uh hi. Khrist pen mawhna a nei het lo hi a, mite mawhna lakhia dingin Khrist hong kilang ahihna thu na thei uh hi. Amen. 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 Tuni ute naute, i Topa i muh theih loh Pasian pen nang le kei hong honkhiat theih nadingin ah mawh nei lo, mawhna nei het lo hong kilang ahihna thu i thei hi. Amen. Amen. Den a i gen bang, Abraham ah, Moses kiangah Pasian in bangci vantung pan a aw a sah, a hopihna, kei pen na pu na pa Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi. Tuni tua Pasian pen Jesu Khrist hi ci na up leh tuni nang zong na suakta ding hi. Amen. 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 Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Moses in ah tua ahih leh, Topa aw, nang kua na hiam ci-in hong kidong leh, ken na min bang ci ding ka hiam a cih tak ciangin ah, Pasian in bang ci? Keimah ka hi hi. I am that I am. Keimah ka cipa ka hi hi ci-in gen ci. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian Tua Pasian Jesu Khrist ci-in tuni-in na up leh nang zong na suakta ding hi. Tua i biak Pasian Jesu Khrist min thang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tua Topa i pahtawi i khutte beng ziahziah ding. Halleluiah, halleluiah. Moses a hopih tak ciang Moses in bang ci? Topa aw, na min bang hiam? A cih tak ciangin ah Pasian keimah ahi hi ci. I am that I am. Keimah ka cipa kei ka hi ci. Amen. Amen. John a lian 8, a neu 58na en ding. Johan a lian 8 a neu 58na i mu kim hiam? Jesu in a taktakin ci lehang, Abraham pian ma-in kei ka om hi. Amaute in amah, sorry, Jesu in a taktakin ci lehang, Abraham pian ma-in kei ka om hi ci hi. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Abraham pian ma-in kei a kici pa ka hi ci khin ta hi. Moses kiang na min bang hiam a ci, Moses na min bang hiam a ci, kei hi hong ci hi. Jesu in bang ci? Abraham pian ma-in kei ka om khin hi. Kei ka hi hi ci hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Abraham pian ma-in kei ka om khin hi. Kei a kici pa ka hi hi ci hi. Amen. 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 Tuni ute naute, tua Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i Topa Jesu Khrist ahi hi. Amen. Amen. Tua i Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua i muh theih loh Pasian, tua Kha Siangtho tuni-in ah Pasian vangliatna khempeuh tawh hong kilang in, Jesu Khrist in hong kilang ahihna thu tuni-in teltakin i thei hi. Amen. Amen. Tuni-in tua i muh theih loh Pasian nang le kei honkhia dingin ah mihing bangin hong piang ahihna thu i thei hi. Tuni-in tua upna tawh, Pasian upna tawh, tua Jesu Khrist upna tungtawnin nang le kei in nuntakna, suahtakna, ama min a mawhmaina ngahte hi. Amen. Amen. Tua Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Johan lian 3. Johan lian 3. Johan lian 3 a neu 32na panin diak. I mu kim hiam? Johan lian 3 a neu 32na i mu kim hiam? Hih lai munah, tuni-in ah Topa hong pai nading a lamsialpa Johan in bang ci? Amah in a muhsa le a zaksa thu a gen hi napi-in kuamah in ama thugen um lo uh hi. Tuni ute naute, i Topa Pasian Jesu Khrist thuman taktak hi a, ama gente a muhsa, theihsa, tel thu hong gen hi a, ahi kuamah in um lo uh hi ci hi. Ama thugen a umte pen Pasian thugen man hi ci-in um ahi, a um uh ahi hi. Pasian in a sawl mipa tungah ama kha a cingin pia ahih manin a sawl mipa in Pasian thugente mah a gen ahi hi. Amen. Amen. Halleluiah. 33na bang ci? Ama thugen a umte pen bang ci? Pasian thugen man hi ci-in a um ahi uh hi. Praise the Lord. Amen. Ama thugen na um le Pasian man hi ci-in amah na um a, Pasian a man taktak ahihna thu a um na hi hi. Amen. Amen. Tuni Topa Jesu Khrist thu umin teci a pang mi peuhmah in Pasian man hi cih teci panna ngah ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Pa in Tapa it ahih manin ama khut sungah na khempeuh a pia hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah ama neihsa i gai khin ta hi, na khempeuh. Leitung vantung a sungah na khempeuh ama khut sung khin ta hi. Leitung thuneihna, vantung thuneihna khempeuh kei hong kipia khin ta hi ci Topa Jesu Khrist in. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah ama thugenna up ahih leh Pasian a man ahihna teci a ngah na hi ta hi. Amen. Pasian a man ahihna nang na thei ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin Tapa um mi khempeuh nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in nuntak mu lo ding a, amaute tungah Pasian hehna tawntung ding hi a ci hi. Halleluiah. Amen. Tuni tua Jesu Khrist na up leh nuntakna na ngah ding a, tua Jesu Khrist na up kei leh Pasian hehna a tawntung nang tungtung ding hi ci. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hih hang mah in ah Johan lian 12, a neu 27na. Johan lian 12, a neu 27na. Tua khit ciangin Jesu in, tu-in ka lunggim mahmah hi. Bang ci ding ka hi hiam, Pa aw? Hih hun tawh hong kipelhsak in. Ci ding ka hi hiam? Tua bang ci ding lah hih bang a thuak ding mah in a hong pai ka hi hi, ci. Amen. Amen. Tu-in ah hih bang a thuakna tang teng mah ding a nang le kei hong hih man ah hong pai ahihna thu teltak i thei hi. Halleluiah. Amen. Amen. Nang le kei mawhna hang a hih bang thuak ding a hong pai ahihna thu tu-in i thei hi. Nang le kei mawhna teng lakhia dingin ah hih bang thuak ding mah pai ka hi hi, ci hi. Tuni-in ah ute naute, a beisa kammalte mang bei khin ta, tuni-in ah kiciamna thak tuni-in ah Jesu tawh tuni-in ah a nei khawm ta hi hi. Tua Jesu a um mite in ah ama min hangin mawhmaina ngah a, suahtakna, hotkhiatna ngah hi. Ama upna hangin ah nuntak tawntungna kingah hi. Ama um lo mite in ah Pasian hehna a thuak khin ta hi, ci hi Lai Siangtho sungah. Amen. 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 Tuni tua Jesu Khrist thu a gen bangbang um lo in a zui lo khempeuh pen Pasian thukhenna a thuak khin ta hi a, mawhsakna a thuak khin ta hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Johan lian 4, a neu 24na bang ci. Pasian in kha hi a, amah biate in thuman thutak tawh bia ding hi, ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni ute naute, Pasian in ah Israel mite tua a paipih toh tak ciangin, a suahtak tak ciangin ah, Israel mite in Pasian thu a man loh tak ciangin kumpi khat hong deih uh hi. Benjamin suan ahi kumpi khat hong pia, ama min pen Saul hi a. Pasian in amau deih bang kumpi a piak tak ciangin, Pasian deihna bang a kalsuan loh takte Pasian in amah hemkhia in ah, ama tang dingin ama lungsim tawh a teel ngiat David hong teel hi. David hong teel tak ciangin ah, Pasian in ah David lungsim hoih teel in ah, David in Ama nuntak sung tawntung Pasian deihna bang nungta kalsuan ahih manin ah Pasian lungkim mahmah hi. Kum 40 sung gam sungah Israel mite in ah Moses tungtawnin Pasian biakpiakna tau bawlin, tua biakpiakna tau nangawn thudol loin a om laitakin Pasian in ah David kumpi dingin a teel takteh, David in ah a pu a pate i Moses tungtawn a kilam Pasian tau biakbuk pankhia dingin hong kithawi leuleu a, biakinn hong lam sawm hi. Ahi zongin ah Pasian in amah lamsak loin ama tapa Solomon lamsak hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Solomon in ah Pasian biakinn hong lam tak ciangin ah, biakinn kong hon tak ciangin bang ci hiam cih leh, Solomon in bang ci? Pasian in kamsangte tungtawnin bang ci hiam cih tak ciangin, kei omna ding mun bang hanga hong bawlsak na hi uh hiam? Pasian pen mite khut tawh bawl a om hi peuhmah lo hi. Khut tawh lam innte a teng hi peuhmah lo hi. Vantungin ka tokhom hi a, leitungin ka khengakna hi ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Bang hang kei omna ding bawl na hi uh hiam ci hi. Hih na khempeuh ka khut tawh ka bawlsa hi lo ahi hiam ci hi. Tuni ute naute, Sawltak a lian 7 a neu 51na en kik dih a. Tua ciang Sawltak a lian 7 a neu 51na. Stephen in ah bang ci? Na lungsim uh khauh mahmah a, lawki lungsim pai-in Pasian thu ah bilngawng na bang uh hi. I pu i pate mah bangin Kha Siangtho thu na mang nuam kei uh hi, ci. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni tua i biak Pasian Jesu Khrist Kha Siangtho amah thu i man ding ahi hi. Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, tua Jesu Khrist thu i up ding ahi hi. Tuni a tua Jesu thu a um mi khempeuh in Pasian man hi ci-a teci pang hi ta hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni a ute naute, i Pasian pen nungta hi. I muh theih loh Pasian pen Jesu Khrist in ei muh. Tuni-in ah eite mawhna tang dingah hong pai a, eite thuak tang ding hong thuak ahihna thu i thei hi. Aman thuak kei a thuak ding om lo hi. Pa aw, i hai tawh hong kipelsak in ci-in, kei thuak ding kei, kei thuak loin kuaman thuak lo ding ci hi. Nang deihna bang hi ta hen ci hi. Tuni a ute naute, aman hi tua hai dawn kei leh a dawn ding om lo hi. Tua hai dawn kei leh eite tuni-in ah suakta lo ding hi a. Amen. Amen. Ute naute, tuni-in ah Abraham kiangah kilang Pasian pen i Topa Jesu Khrist ahi hi. Tua Jesu Pasian vangliatna ahihna thu tuni-in ah a thakin ah i phawk ding, i tel ding, i up ding tuni-in ah kong hanthawn hi. Amen. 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 Topa minthanna le vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. I biak Pasian Topa Jesu Khrist min a tawntung a tawntung phatin om ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, Pasian pen Kha hi a, tua Pasian pen Pasian vang, Jesu Khrist pen Pasian vangliatna ahi hi. Amen. Amen. Ama pumpi in ah eite mawhna tang dingah hong kipiakhia, hih in keima pumpi ahi hi ci hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in amah um a, a um mite in ah nuntak tawntungna suahtakna ngah ding hi. Ahi zong um lote in ah thukhenna mawhsakna thuak khin ta hi ci hi. Amen. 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 I Topa Pasian hong itna, hong hehpihna mimal kim a za ngai, mimal kim khat ciat tua thakin hong tung ta hen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. I gen Pasian kammal a za ngai mimal kim khat ciat in ama sungah kilamthakna, zungthuk khakna hong hisak ta hen. I Topa hehpihna mimal kim khat ciat a thakin hong tung ta hen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen.